Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Filipos, Kapitulo 4, versikulo 19. Ngam ti Diyos, tibang punno kadagiti amin akasapulan nyo, gapo iti kinabaknang kandayag na, babaan kan ni Kristo Jesus. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Si Dan pa'y man, nanang. Naimas to'y si Dan tayo. Daniel anak. Gininahid ka lang mga na. Ken inutin tayo ti sidaan. Tapno adda sidaan tayo inton malam. Kayat mo ka diti saan nga agsidain ton rabi ha? Nanang, mabisinak pa'y. Kayat ko pa'y timangan. Isigim man ang takinarawot mo nga ubing ka. Sige ating, alaam da ito si Dakon. Sana balikan niya, oray sa bawlaang umanayan. Agihamanak manang Ella. Ruamom tumot nga mintaading mo, Ella. Okay laang nanang. O sige, alaam mo ito si Dakading. Bayan nyo anak ko. Tainton adaman ng aramidon may abalay, wano building. Naimas tumanan ti sidaan tayo. Kanon to pa'y, Simon? Nabayag kan anabakante. Ang mga no tumangad tayon ton iti barsa nga, sakbay ang mapasamak dayta. Nasakit ti panagsasao ni Olivia. Masairak kas ama. Tunggal maditi sarita na. Diyos ko, tulungan na kami kadia. Ikan na kumamat iti pagtrabahwak. Iti kasta, maisabet dagiti kasapulan mi iti inaldaw. Nang runa ita kat ngimato amin nagagatangan. Di na kami kumabaybayan, Diyos ko. Imbaga mati na kami baybayan. Iso mamati, kan agtalakak ken ka. Ella! Sa dino tiayan mo? Apay ka din, nanang. Nakitam ka din ni tatang mo? Ay, saan, nanang? Agar-aramid ak ngamin iti assignment ko dita silid. Makapasuron tamam. No saan amuleng-leng, saan ko maakastoy ti rigat ti biyag tayo ita? Maawatak ni tatang, nanang. Nalpas mo't ngamin ti inaramid dan abalay. Idi pa'y ngamin nga ibagbagak, nga agabrod laengen. Tano pa nagkarpentero lang tinamnamaan na, awan ti mapasamak. Ijak mo't kayat nga umadayo ni tatang. Anya? Amom ka di ti sasawam? Kayat ko nakadwa tayo ni tatang, ngam ti umadayo. Anya? Ay na, imalakan samot iti kinaawan panunot di amam. Good morning, Simon. Kumusta ka? Sir Ruben, nasayat lata. Sa anak nga awagan iti sir. Brother ko namlatan. Kababain mo't sir. Empleyado kayo di munisipyo. Basta awagan naklatan iti Brother Ruben. Ayaw gayam. Di mo karpentero ka. When sir? Brother Ruben. Kasta Ay, awan ka di obram ita. Awan nga rod, brother. Bakantiyak ita. Napirdi ngamin ti Bobby dati simpaan mi. Katno kayat mo, si kanti ag trabaho. Ay, kayat ko brother. Wen, kayat ko. Ibagayo no kaano ak amang rugi. Aday ka, asidagan ang maluto ti balato nga sidaan mi. Nanang, aday bagak. Sanak man nga istorbuan si ka Daniel, madama ti panagluto kiti sidaan tayo. Kuha nanang, makapangpanganak iti barbecue. Anya? Nalabsak ngamin ijekan to ti aglaklako iti barbecue. Naggatang dagiti kakadwak ang naggapu eskwilaan, nanang. Kat ita? Ikanak man mat iti igatang ko, tainak man mat gumatang. Na, naglaing kan nga ubing? Saan asak tirang-rangam? Panawanak man dito
Nanak, kaya't ko lang matigumatang iti barbecue. Diya amam ti dawatam saan asyak. Panawan na kunak ne. Dandanimad gaya malpas ti obrayo, Brother Simon. Ah, wen brother, tatalo kami ang nagobra. Nagpintas ti pakabuklan ti unag ti simbaan. Itapay laeng. Wen brother, nagpintas ngamin dagiti materialis nga inorderyo apang bubida. Husto ka, brother. Napagtutulagan mi ang napintas a klase ti maaramid a bobida ti simbaan. Gapot ang balay ti Diyos daytoy. Katnas ka na napintas, ken natibkar. Saan ang madadaal iti anay, uray no agbayagpay. Wen brother, kaya't itamat lang daw, malpas may amin dagituyen. Ay na, dakkel ti pagyamanakan ka, Brother Simon. Nalaing ka talaga, karpentero. Namaster kon daytoy a trabaho. Gaputan na bayag met na trabaho daytoy, brother. Nasayat mo, nakaumay ka itaakasangay ko, Ruben. Wen, Madam Carmi, inawis na kami matamin ni Mayor. Ba nagapagyamanak mo iti kaanakak. Tasaan nakapinaay. Naragragsak ngamin no ado ti tao a dumaray iti kasangay ko. Kasla nga rod saan akasangay daytoy apasken, Madam. Kaslamot ten piyesta. Kasta ti kayat ko, Ruben. Ti ado ti dumaray iti kasangay ko. Ay, uwan gaya, Madam. Madaman samat ti paaramid mo iti rest house mo, ijay baryo. Wan, Ruben. Family rest house minto daychay. Agkasapulan ka kadi pa iti karpentero, Madam. At day rekomendakan ka. Ay, wan. Ado pa'y atao ti kasapulak. Katamok ano si kati nagrekomenda. Awan parikot. Agyaman na kiti panagtalag mo, Madam. Paumayak tulatan dito'y balayo. Iti kasta, makasari tayo iti nasayaat. Agbagtit ka din, Simon. Apay adi mo inala ti sweldom. Simbaan ngamin dayjay, Olivia. Iso nga offering kulatan ti panagubrak ijay. Anya, apay, ado ayat ti kwartam ta libre latan ti serbisyom iti dayja simbaan. Sana kasta. Ngamkit di, balay ti Diyos dayjay. Oray pay! O ita, anya, nga tayo, gapoy ti kasta nga inaramid mo. Sana bali Ado mo ti groceries ngayon ni Sir Ruben, nakaroba tayo. Isuntin nalak. Ay, bayamon dayjay bakit? Parabor pa'y nga ado ti sumangbay. Awan ti parabor, tadi mo matawatan. Aging lalaing ka, kunamla no asino ka asanto, tadi mo kat inalan ti bayan ti nagbannuga. Pwet! Nakarubuat akon, Manang Ella, mapantan. Alaang mo dagito'y biskwit kan Diyos, tabalon mo. Awan ka di kwarta, Manang. Awan ading ko, oresyak, kastamit lang ti balon ko. Nuapay mo't nga minasan ngayon nala ni tatang tiswildo na. Saan mo matlaang amaawatan, taubing kapay? Maawatak, Manang. Nalaingak tupay. Kastoy, Daniel. Inlibre ni tatang ti panagubra na iti simbaan. Tapanagyaman na iti Diyos dayjay, iti kinaimbag na kada tayo. Naimbag ka di kada tayo ti Diyos, Manang. Katawan mo't kwarta tayo. Umapalak nga rod ka dagiti kaklasit. Nagado ti balon da iti inal daw. Ala, intakit din nag-eskwela. Itulod ka pa'y. Nay, da kayo matgayam, sir. At dayta ka manen, Brother Simon. Sir manen. Kwa, brother. Anya ka di ti maipaay ko. Ay, umunig ka gayam. Ay, saanen. Imbayak. Taited ko daytoy may sakilo abangos. Kan may sakilo mat akarnit baboy. Ha? Inlakam kayon itay nagpalingkeak.
Ay, kwa sir. Ay, brother. Nakababain sa amat. Apay ngay. Alam kit din. May saka na parabura ka aruba. Iso ang maayatanak matkan ka. Agyaman nga rod, Brother Ruben. Awan mo't lang amin si daan mi ita. Kasta, ati brother. Narigat mat no pabainan nakpay. Basit la ba nagmatay ta? Ah? Ay, dakil abanag da ito yan, brother. Kababain pa ikid di kini misis yo. Kinapudno na. Isupay kid di tinang bilin kanyak. Tapno iyab ko ditoy. Anya? Ah, talaga na sayati pa nagpuspuso yung agasawa, brother. Hello, Madam Carmi. Nakaawag kayo, mat. Juan, Ruben. Naistorbo ka ka di. Saan mat, madam? Break time mi ita dito opisina. Timing nga rod, ti awag ko kan ka. Apay, madam. Adda ka di parikot. Awan mo't kit di, Ruben. Kaya't ko lati agdamag may papankin ni Simon. Ne, apay, madam. Adda ka di parikot iti trabaho na? Awan, kinapudno na. Kaya't ko ti agyaman kan ka. Ne, tahapay mat, madam. Gaputa nagagat kan napintas ti trabaho na. Nasayat nga rod, madam. Saan ka nagbidot anang irekomenda kan kwa na? Gaputa amok ti klase ti trabaho na. Mano ka di ti anak ni Simon? Talo, madam. 2 taon pa ila di may katlo. Apay ka di adamdamagan yo? Kwa, awan. Saan ko pa'y ama ibagay ta? Ngam ibagak tumatlakan ka. Kasta ka di, madam. Karne mo tayo iwaam, Simon. Kan adapay bangos. Saan mo pa'y matasweldo ita? Kwa, bakit? Inted ni Sir Ruben, akaruba. Anya? Kat, imbag man ta inalam. Mabay na kumangarod, Olivia. Nasaya at nga rod ta inalam, tawan si daan tayo ita. Diyak kumakayat itay, ngam ipilit na met. Ay, unay kan, Simon. Kurang pa'y day ta intad da abayad, di saan mo idi nga inala asweldom. Unay ka na ya, Olivia. Apay ka di akas tati pa nagpampanunot mo. Gapo ta mabuhi si takmet iti panagugugalim. Wan, mabuhi si taklaunay. Ala, agpili kan iti kayat mo apantalon kan t-shirt mo, Daniel. Agpaiso ka din, nanang. Igatangan na iti baro abadok ita. Wan, agpili ka nga roden. Uray si kamot Ella. Agpili kamot tan iti kayat mo. Amangan met na maibos na dagos ti kwarta tayo, nanang. Nagbonus ni tatang niyo, tanalpas dan ti balay ni Madam Carmi. Saan mo't gayam anaimot da diabakat? No kasta, nanang. Ado ti kwarta tayo ita. Tangiwat mo, Daniel. Ala, agpili kakit din. Uray 2 pares. Yes, nanang. Pati sapatos kumapay. Uy, sumubsobrakan ading. Laglagi pam. Igatangan tayo pa'y ni ading ta. Kastamotan ka ni tatang. Kaya't kumat nga rod, manang. Abarbaro amin asuot ko. Inton sumrol kak no Lunes. Sige, agpili ka nga roden iti sapatos mo, Daniel. Agyaman ak, nanang. Kuma, kastuya ka na yun. Uy, saan ka unay anatagari ading? Kababain ka nagiti taktao dito imol. Anya ka diti gagarayo, Madam Carmi. Ada ka di nagbasulan ti asawa? Awan ti nagbasulan na, Olivia. Kinapudno na. Ti asawam ti kapintasan iti record kadagiti amin ang nagtrabaho iti rest house mi. Ay, kwa, madam. Agpapada kami mat ang nagtrabaho. Sana pudno da ita, Simon. Rinevyok amin ti CCTV. Nakitak at talaga ti kalidad ti trabahom. Oray awan ti mangbambantay kada kayo, agtrab-trabaho kalatta. Kwa ngamin, madam. No trabaho lang kanyak. Apay, Madam, ada ka di manan ipatrabaho yo ka ni Simon? No ita, awan pay.
Ngam na kaumayak, taitad ko ti regalo ni Simon. Anya regalo, madam? Wen nga agpwesto, madam. Nagdakkel lang nga roden ti bonus ko, iti panagtrabaho iti balayo, iti lasod ti 2 a bulan. Oh, adtoy. Awatom da ito'y susi, Simon. Ha? Apay da ito yung susi, madam. Susi ti balay da ita. Regalo kada kayo iti pamilya. Ha? Pudno ka di da ito, madam. Sana ka din tagtagain na plang. Pudno. Nasaon ni Ruben nga agab-abang kayo dito'y. Angam, dakkel unay da ito yung abanag, madam. Ay na, agyaman kami unay iti kinadakkel ti puso yu, madam. Gapuday ta iti kinasaya at ti asawam, Olivia. Mapagtalkan ken naparabor a tao. Iso a deserve na ti maikan iti parabor. Yehey! Nagpintas ti balay tayon! Wan nga agpaiso, tatang. Nagpintas ti balay tayo. Fully furnished. Sakit, adda tayo pa iti may sa subdivision. Uray siya kanak ko. Kaslasanak pa'y lamamati, abalay tayo da ito yung may sa ayunit ita. Ket agab-abang tayo lang idi. Gaputa nakita ni Madam Carmi ti kinasaya at yo, tatang. Nagmula kayo, ket ita, nagapit kayo mat iti parabor. Talaga nasayaat ken naparabor mutlaeng ni Doña Carmi, Ela. Dakkal mutlaeng ti pabor ni Manong Ruben akaruba tayo. Isutirang tay, tapno mamamok ni Madam Carmi. Uwan, tatang, dakkel a parabor day ti kada tayo. Ay, talo pa iti silad to'y balay tayo. Saggay sa tayo nga rod iti silid Manang Ela. Uwan, sa balin to ti kwarto mo. Kasla sa anak pa'y amamati ang nagpintas ti balay tayo, Simon. Kastak mat Olivia, jak mas baalan ti ragsak ko. Agyaman tayo unay iti Diyos. Tayo suti ng idalan, tapno maaddaan tayo iti kabukbukudan tayo abalay. Wan, Simon, agyaman tayo iti na marswa. Jak pulos ni namnama ama paraburan tayo iti napintas abalay. Ti Diyos, saan na abaybayan, dagiti anak na. Ituloy tayo ti agtalak, kan kumamang kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Marilyn Masadman. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Deuteronomio, Kapitulo 4, versikulo 9, aginggat 11. Masapol nga ganad kayo, diyo ipalubos ang malipatan nyo dagiti nakita yo, iti unos ti panagbiagyo. Ibagayo kadagiti anak kan apo ko yo, ti may papan iti daydi nga aldaw. Anagtakder iti imatang ti apo a Diyos yo iti bantay Sinai. Idi kinunana kanyak, umungam dagiti tattao iti sangwanak, tapno manggagda ti ibagak. Iti kasta, masursuro dati agbuteng kanyak, baya ti panagbiagda. Kantap no isuro danto dagiti anak da nga agbuteng kanyak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mamin ano ka din nga imbagat niya? Adi kan makikuy-kuyog iti dayjay a joker. Tanda Unay. kurang na. Ay, unay Kan may sa- matanday ta Adi, ama ng utang larya. tikman. Sumrumanan ti kinangiwat na. Gapulat anak ko. Isumot ti pangungtan na iti anak na. Awan kurkurang na. Dagiti lang tao ti mangibagbagay ti kasjay.
Unay. Ay na, isakit mo day jay. Idinto ta nagdinamag ti panang takaw na iti sida ti may sa kaadalan nyo. Denggak man latta ti bagbagada. na. Sana nga inululit, manipo di binagaanda. Ay, imbag Basta, pa dya anak na, Santan taman amak ikungkulukan nakaawa. ka na. Isakit na dya anak ko, agayam na. Laka, bigbigat nga magsuysuyab ka. Di mong samat dengdenggan ti bagbaga ni ma'am. Inton madamdama, kilaat nga agpakwis. Kasanumat ngamin. Makapaturog nga agdiskas. Sakit, saan unay amang ngagti sa una? Kinmaysa, dito'y likod tinang ipatugawan da kadata. Class, bring out 1/2 sheet of paper. Ha? Takitaag man, magdengdengag kayo matlaan. Sus, Ag-quiz tayo. nakita? Kunakon ka. No cheating. Makamuditan na. Di agirwar. Mangiwan kayo. Joker! Joker! Ayan mo ka di anak. Ay, napanan naman nga tanday dyan nga uping. Sapay adda ko mapangibaunak. Ang awan mo't ditoy. Sige! Laban! Kita man. No asino ti umuna ang mapasag kada kayo. Ay na, anak ko, adda ka mo't lagayam ditoy. Ha? Anya ka dit araramedam. Itay pala apok-pok kawan ka. Ngam di ka mo't sumungsungbat. Kasanumat ngamin. Nagmayat ti bubuya ak iti panaglaban dagiti duwa nga spider. Iswadyak kayat ti masinga. Anya? Apay ka dinanang. Anday para medyo. Wen, iso ang makauray pa'y day ta panagay-ayam mo. Ala, umay kakit din. Taado ti masapul nga aramidam ijabalay. Inton kwan, mairamraman manen ki anak ko iti madi nga aramid day dya apangurangan. Laria, apay, kaslada parikot mo ah. Naimbaga bigat mo manang Merle. Gumatangak man iti lakom apansit kanton, tay spicy flavor. Mano. Anayom latan alimata ni, makasidsidaak iti nagasang. Nagadon ti lima. Sapay, poros nagasang amin. Sakit, bigbigat akas tatilang am anak kami suot. Apay aya. Kasano? Intagad maninday dya a joker ti anak ko. Mapanda ka no makiapit iti pipino, amulan ni Manggwaping. Nay, day tamat lagayam. Kaad man ano kumangay. Anyat amok ngay. Ang mga nuinton kwan, nagaramid maninday dya nga ubing iti kalukwan, mairamraman pa'y ti anak ko. Anya, ay kat nasingpat mo't dayjay nga ubing. Hay, awan latam mo kon, manang Merle. Ala, mabiit laeng, tala ag tay gatgatangam ta pumanaw kan. Ang mga naumatidog man ng ti istoryam, kat madadaal man ng ti aldaw ko. Ay, kas kalaag sakit, no di ka makaistorya. Imbag kumamot no makatulong, ngam saan mo tapakaibabainan, kan pakadadaalan ti pada matao. Nana Merle, adto'y ti pipino. Inyagan kayon Adu nga mintiintad ni Manggwaping, idi inayaban na kami ang nagburas iti mula na. Ay, katagyaman nak, barok. Kat manungay dayta. Ha? Isanan. Jakmat pabayadan dayta. Impadawat namat kada kami. Iso nga ibingay mimat kada kayo. Kasta ka di. Ala nga road, barok. Huwag gayam. Ningay lowi, di mo mo't kakuyog. Ha? Dayjay nana. Iti husto ang makadanon kami iti balayda. Hinayaban adagos ni nanang na. Imbis ko madumagasak pa'y biit, tamakain inumak. Mawawak ngamin. Sapay nabasbasa ako ni tilingat. Nga po iti inawit ko asang asako a pipino. Talaga nalabusan day di alarya. Sana balin. Di mo latan ikas kaso tikas jay nga inaramid na. Antay ta, naisampay ko namin dagiti linabaak. Inakmatan kitaan, nuanyat dengdengak asidaan mi apangaldawan. Nagmayate na buya. Kasi kapayan ti para bilag.
Ambangan mo si kapay ang tinanglaba ka na kita, anak ka. Uwan tatang, isumat ngamin tibilin ni nanang. Naglaingan. Ayan tinalaing nga inam. Jak amo tatang, amang ano ada meeting da kadagiti ko kumari na ditadaya. Intun sumarono nga ibaon na ka. Bay am asyakon ti mga ramid karagiti iparamid nakin ka. Mare, gumatangak man itilakom atoyo. Adda ka de? Ada, mare. Apag iso, las day tuyin alako. Sakto manen gumatang iton sumarunong agudungak. Itaman pa'y asika ti umay gumatang. Ti anak mo nga ibaon mo. Ay na mare, dayjay Adda pinaaramid ko kankwana. Kasanumat ngamin. No awan pa ka kumikuman na. Ay na, kumaro ti kinaubing na. Ay, manun ti tawan na. Ang kasla ubing pailaang. Tadjay mo't lawa-lawa nga ay ayam na. Kas kada trak-trak tiin into na rin na. Ay, dandani pa yan malipatan na dagiti rumbang nga aramidan na. Ay, inton kwan, ipo or ko amin nga ay ayam na. Bayam lata, mare. Ay, gagangay na takas jay namat nga road. Imbagkit di ata natulnog lata. Sa bagay, Ay, numaminsan, maasyanak mo't, tasang kaibaga dagiti daddo mga dakurkurang na. Ay na, saan ama ko na nga dakurkurang tikas kwa na. Ay na, nasingpet dya anak mo. Amo nan tupay ti tumulong. No adda pa kaibaunan na. Nabanglo ti maang-angot ko asidan. Ay, sapay mabisbisin ako. Kita man no anya tinaluto asidaan. Anya matan, nagsiitan iti ikan, kan nagtulangan iti imprito a manok tilinaon to'y nakaluban a paryo. Ay, kita man ti kaldero. Timot kanin kumati aso analipatak nga impakan itay bigat dagito. Nalpas ka din anangan ba kahit? No nalpas kan, tangay sikat na unay. Anusam apunasan talamisaan. Sagadam tumutan ti tatar. Ugasam tumutan nagdinaurnong iti lababaw, ay? Anya kamatan? Kasla aso ti pagkit kita am kanyak? Ayan ni Loe. Ay, di kagpungtot Anya kayo matan? Awanan kayo itibain? Siguro, nagtulagan nyo dahito anya. Pagbalin ang dakit din nga aso, pagsidaan dak iti tulang kaskadasi. Ay, lukumat kayam da Uncle Edson kan Loy. Loy kayo nagtiba. Kada na. Sana balitaan Una yung tinaramid da. Paliwawang kidi dahil yung anak mo. Gamsik ka, dahil tala makikakaro ba't aramidam. Agsinong ba't damatan? Chismis Ay, una yun. Ay, makapakatawa damat. Ay, nagaduki di kayo magpagamon. Ay, Joker. una yun. Ha? Apay nga nga da ka dito, Kwa? Dang mandagiti ka aruba? Ay, unay kan. Nagubingan ka ngam chismoso ka. Ha? Ay, umay kakit din. Agawitan. Inton maminsan, nukas dyan nga adamang mangag mo, lumabas kalatan anak ko. Saan kat amapan mo denggan, dagiti aga-apa. Inton nakita da ka. Ay, jak amon, nanyat aramidak kan ka anak ko. Ay, amangan no masaplit ka pa'y, uray bumarito kan. Kat no nagmayat adeng ganti pa nagsinsin nung batda. Kasla dala ubing. Kasanumat ngamin. Di da imbat siya ni Antilaria iti kanan na. Ay, iso asika, di ka agbangbangad no di mo kayat nga aramidak matkan katikas day. Kat basol mo matgayam. No apay akas jay ti inaramid nila kay mo. Sa ita, umay ka ditoy ngagsangsangge. Wala, ngamin kasla kaso itinamayan na. Ay kat gapo siguro iti ungat na kan kadayjayan Amo, nauli magngami nila kay mo.
Sika kat saan? No kasano ti kinangiwat mo, iso mo ti kinaulimak nila kay mo. Ay narigat mo't ano, agpada kayo ang nangiwat. Iso ano isot makaungat. Saan nga iti sao? No di kat iti aksyon ako nada. Kita agmantin drawing mo. Dahito yo, kitaam. Bilit. Katuin. Ay, hala ka. Kuna ni teacher. Ag-drawing tayo iti may sa abanag. Amang iladawan iti inatayo. Ang kasta matin drawing mo. Kasano? Awan lakit day talamang lalaaw ter aramidan tinak. Tunggal at day bagana. Di na pa'y may bagay tinasayaat. Awan lakit ngiwat ang ngiwat. Makapasuron. Di na pa'y denggan ti bagat ti sabali. Sumana ulat ta. Imbagkan ka ata na sing patinam. Iso naragsak kayo. Nauray dudwa kayo. Imbag paikin ka, ta saan aparikot ti anak mo. Kas di na lang, isa mas maawatan pa eh. Hanggang ti asawak. Na, dakla parikot ka. Tauray lay pabaklay na amin ang responsibilidad ti anak mo. Isa kaslayson ti babae iji balay, ta kas jemot nga raon. Ay, day tamot nga rod tinakunat anak ko kanyak. Anak ko na kankwanan ni Louie. Pudno, kanayon ko nga ibabaon ti anak ko. Ngem, kayat ko lang amin ang makasursuro kadagiti nagduduma at trabaho. Tapno adda katulungak. Saan kat atapno pagbalinag akas lababa unan. Barok, saan arumbang akasuron mo ti inam? Tauray kas jay na, inam lata day jay. Kasanumat ngamin. Day talagi babaon ti amon ng aramidan. Ngamno iso, kanayon arumar. Nga ure awan napatag agagara na kadagiti papapanan na. Sa inton sumangpet, umanungat. Ay, piman mo't dagiti aga mga Edson kan Louie. Isu dati masiksikuran iti ugali ni Mari Laria. Ay, day tangarod mo't. Isoda pa yan, ti mababain. Gapo iti na alas nga aramid na. Sapay, sang kauyaw na't anak mo? Ay, sana bale. Tauray kas jay anak ko, tadakkel mat akatulungak. Banag apakaragsakak mat unay, tanagagad. Oh, Laria, apay manan nga imay ka ditoy. Di mo kunaan nga umay mo manen isangi ti panangungungat kan ka nilakay mo. No day ta ti gagaram, ay na, kasaritam kit di tinasayaat. Kat agkari ka kadakwada nga agama nga agbalbaliw kan. Kat sulnitam dagiti nagkurkurangam kadakwada. Day tangarod ti pagbain unay kadakwada manang. Ngamin, uray agkakabalay kami. Kaslasaan kami nga agaam mo. Tadidak unayin kasarsarita. Day tangarod kat. Iso asika ti makasulbar iti day ta aparikotyo. Gapo ta sika ti ayan na. Naimbag pa'y kin ni Mari Belina nga inuy-uyaw ko. Tauray kas jay ti anak na. Naragsak dalat na. Ay na Mare, awan anyaman na kanyak day jay. Uray tanasaya at latatilin nangan mi nga gina. Uray dudwa kami laang. Umapalak nga rod kan kamare. Kumpleto kami nga agpaiso. Ngam kaslasaan kami nga agpapamilya. Gapo day ta iti aramid ko. Kas makuna asilaw ti pagtaengan. Kas panakasilaw iti pagtaengan, di mo ipaayan iti paglatingitan dagiti kabalay mo. Ngarod, sika ti kang runaan amang ipakita iti kasayaatan nga aramid kadakwada. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 46, versikulo 1. Ti Diyos anamarswa, saan na tayo abaybayan, iti kanito, nga adda tayo iti kasipngatan, aparte, ti biag tayo. Iso ti makatulong kada tayo iti agdama, apakasuutan tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Nakakukot ka pa'y laang dita idam, Chad. Aldawan! Kayat ko pa iti maturog, mama. Aldawan! Di ka pa'y labumangon? Guyudag man laang ang dagita ulas mo? Ay, ginuyod yun, dagiti ulas ko, mama. Alah, bumangon ka ditan. Madamdaman ton. Anya ka diti mapaspasamak kan ka, Chad? Awanan ti ganas ko, mama. Anya ti kayat mo asawan? Awanan ti sirserbi ti biag kanyak. Anya manan ti dramam ita, Chad? May sak a loser, mama. Saan ko anatong palti kayat yo abaligig? Saan nakapim masay ti board exam? Dahita ka diti pagkaskas-tam? Wen, mama. Nasakit ti dagam ko. Awan maaramidan tayo. Alah, bumangon ka kidi. Tumulong ka kada kami iti palingki nga aglako iti karne. Bye-bye, andak may lang, mama. Kayat ko ti agmay-may sa. Apay ka di nga umas-asok man ang tagong mo. Di nakangawon, Matthew. Apay ama kaungot ka nga, Luisa. Kasaritam to ni Chad. Ang mga nusana ka makapagdabal. Apay, adda parikot ti anak ta. Agpupupuklatan iti kwarto na. Anya, Kasaritam to. Nasakit ka no tinakam na, iti pan nakabagsak na iti board exam. uray siyak mat, Luisa. Nasakit mat tinakam ko. Nangato ti expectations ko iti buritin ta. Ngam anya tinaramid na. Ay, kat, agdahig tumanan Ay, katanya pa ngay. Ngam sabalin tumanan agastos. Kasta unay ti panagsalsalukag ta iti negosyo tayo. Ngam pinaay natalaang ni Jad. Adda ita. Nalpas kong ti surat ko kadag iti naganak ko. Kastamot kinimanong ko nga da iti Sabalya probinsya. Kayat ko nga da pakalaglag ipanda kanyak. Into nawana kon. Kastamot ang nakapagpakada ako iti surat ko. Kan nagkidawak matan iti pamakawanda kanyak. Iti panang paay ko kadakwada iti arapaab da kanyak. Amok. Awan sirserbi ka tao. May saak anak kapoy. Kanalupoy. May salang da ito'y lamisana bakante. Timing ti isasangpet ko. Da ito'y ti paborito ka restaurant. Katsakbay ang ibusak ti biyag ko inton rabi. Kaya't ko akanan pa'y ti paborito ka resipida. Kasrigalok iti bagik. Sakbay ang mapukawak. Mapalin ka diti makilamisahan dito iti table mo, ading. Kuha manong. Pasensyakan. Ngam kaya't ko tiyag may mesa. Awan bakante alamisaan. Di kagdanag. Nasing pata ka tao. Sana problema dahi tamanong. Ngam, agparparikutak namin ita. Kaya't ko tiyag may mesa. Dakdakkel ka di ba iti parikot mo? Ngam ti parikot ko. Tapnom mo. Liniputan nak ti asawak. Pimanaw da akadwa na ti lalaki na. Kat tinasakit. Intugot na pa'y ti kakaiso ng anak mi.
at dua pa'y latitawan na. Ha? Kasta ka di manong? Anya itayan tinagan mo? Kwa. Pasensya ka. Naklatak lang. Nalabit aga po itipan nakaburibur ko. Iso na ibagakan ka ti parikot ko. Nga uray saan ka pa'y ngamam mo. Okay lang, manong. Sige, agkalamisan tan. Kaya't ko amaamuan ti amin, may papankan ka. Umustan ti pa ng birbirok mo kini Manang Rita, ita manong. Kamaudyanan na. Namuak matlangan ti lugar ti lalaki asim murutan na. Kasta ka di manong. Ay, siyak ti madandanagan kan ka. Apa ang madanagan ka, Doris? Amangan no saan mo to amalapdan ti riknam. Kat anya pa'y ti maaramid mo no makitam ida. Kinapudno na din ko. Napanunot ko daytan. Kaya't ko ti pumatay. Ngam na amiris ko. Asak mutla ang ti kakaasi no aramidak dayta. Husto ka manong. Dayta mo ti ikarkararag ko. Amalawlawagan ti panunot mo. Siyak lang aruden ti linuko ni ipag mo. Siyak ti agrabyado. Siyak pa'y ti may balod. Saan pa'y lang? Wan manong, nasaya at mat na nasapaan na amiris mo dayta. At apagsayatan na, asaan ko idaan na tuntunan na dagos. Wan manong, blessing amin dagita. Kat may salang ti kayat ko. Ti maalak ti anak mi. Kat siyak ti mang padakkel. Awan ni Chad, tita silid na, Matthew. Anya, malaman na. Awagam ti cellphone na. Inaramid ko na. Ngam saan na sungsung-batan. Uray no pinaay na ti anak ta. Jakmat kayat amay sagmak. Amangan mat, no anyan tinasumsumok ti anak mo. Anya ti kayat mo asaon? Amangan no nasumok na mat ti agusar iti maiparit nga agas. Ay, saan kumamot akasta? Sa dino kumangay ti papanan na. Katawan mat ti amok abarkada na. Taluner mat dayjay nga anak ta. Ay, awan pa'y pulos inyam amun agagayim na kadata. Kasano, balay kan iskol matirota na ide. Banag nga iso ti kayat ta, Luisa. Gaputa kayat ta nga intunaran na ti panagadal na. Husto ka. Kat ita makarik na akmat iti danag para iti buridag ta. Ang mga nuan niya ti mapanunot na adakas. Gapo iti napasamak. Pinaypay sumngag pa'y suti may dito'y balay mi, Chad. Talaga, Manong Freddy? Binirok ko to'y adresyo. Pagyamanak, Chad. Sakit iti agyaman kan ka, Manong. Isong imayak. Tapay, met. Gapo ka dagiti sa umidi. Kat kaslaman nabuyatanak iti nalamiis adanom. Anya? Wen, Manong Freddy? Nadoktalak nga uray nadagsen ti parikot ko. At dapay gayam nadagdagsen ti problema na. Pudno day ta, Chad. Isu nga uray kasano ti pungtot, kan sakit tinakam ko. Amok, nga dapay sabali at tao, anakarkarupay. Kan maysa, pinanunot ko ti anak ko. Dayta ti dayawak kan ka, Manong. Ket nakaumayak, takayat ka akaduaan iti panang sapul mo iti anak mo. Anya? Wen, Manong. Kayat ko ti makatulong. Uray iti basit laeng awagas. Apay anak kapulis ka. Mama, mabalin ka di abuludak ti service karyo kini papa? Aguray ka. Ada ka din girlfriend mo? Awan, Mama. Kaduak lang ti gayem ko iti pagnana. Amangan matnuan niya day tanchad. Di kagdanag, Mama. Nasaya at daytoy apagnak. May ikawak man ita, Chad. Kasla naganaygay ka ita.
Ta ide kat di mo kaya ti rumrumwara. Ngem ita kat baliktad sa hamatan. Saan nyo ka di akayat, mama? Ay, syempre, kayat ko. Ha? Kasano na mo ang mga da kami dito, Freddy? Awan ti imposible ita, Rita. No, daman da ka sa planom. Saan mo nga ituloy pa? Saan nakakaskan ka iti kinadakas? Balangkantis nga asawa. Gaputa na akon kan ka, Freddy. Kastala ang tirason mo kanyak. Kalpasan ti panang lokom kanyak. Itatana mo amon ti makagapo. Pumanaw kan. Diyak kayat nga agis skandalo ka. Sana nga agis skandalo. No ited mo kanyak ti anak ta. Anya? Day talaan ti kayat ko ang mapasamak, Rita. Kat awanin ti bibiyang ko kan ka. Aramidem ti kayat mo. Agsangit mo tan ti ubing. Alag ti anak ko. Umay ka anak. Apay nga inubambatan. Di naklapdan ang mga halay ti anak ko. Kita am ti ubing. Nakakutkutungan. Madlaw anabaybayan. Ket nulapdan na kita. Agsango ta iti korte. Sige, alaamon ta anak mo mat. Kat pumanaw kan. Diyak kayat ang makita ka pa'y ditoy. Pumanaw kan! Aday tamanong, nakaturugan ti anak mo. Agyaman na kiti na marswa. Tanaalak matlangan ti anak ko. Nabayag asa anak ang makaturturog. Gapu iti kapapanunot ko iti anak ko. Sana bali manong, naalam matlangan ti ubing. Uwansyad. Day ti importante kanya kita. Kunak no saan na nga itet. Tatalaga nga itarom kon. Nalabit asaan da akayat ti maitarom. Isungented nan ti ubing. Uwansyad. Kabisadok ni Rita. Nabaybayan na pa yan ti anak mi. Madlaw ti kimutungan na. Tinasayahat. Ipa-check up ta ti anak mo inton bigat, manong. Anya. Kaya't kayo akaduan amang pa-check up iti ubing. Dakal unayin a perwisyo ken ka, Chad. Saan, manong? Pakaragsakak ti makatulong. Uray basit laheng. Si kagayam tigayam ni manong ko. Wendoris, kat maragsakan ak amakamamukan ka. Kasta akmat. Kat agyaman ak iti panang tultulong mo kin ni manong ko. Tapno maala na ti kaanak ka. Awan anyaman na, Doris. Kinapudno na. Dakdakkel pa'y tinaitulong ti kabsat mo kanyak. No kasta, nagkurus ti dalan nyo adwa para iti pagsayaatan nyo. Husto ka. Awan gayam, kumusta ni baby? Nakaturugan. Kalpasan anapadigos ken napainom ko iti vitamins na. Ay na talaga nakakaasit itsura na iti kasangsangpet na dito'y balay. Sana bale, tada dito yan sidong yo. Kat, tumulong ak, para kadagiti kasapulan na. Ado una yun tinaitulong mo kadagiti agama. Kababain matkan ka. Amangan no agungot dagiti naganak mo. Saan? Awan matidakas nga aramidak. Mapantan iti baba. Adan ni Chad kantigayom na. Mabit lang. Lalaki matikadwa na. Kunak man no. Gayom laang ti anak ta, Matthew. Saan kumot nga imbaga a girlfriend na? Amangan mat no anya daytan, Luisa. Anyat kayat mo asawan? Sa bali ti pagawatak. Ay unay kamatan. Nagdakas matan ti pampanunutam. Kasarita taan nasaya at ni Chad. Hadyak lakid di maaklon, abakla ti anak ta. Si kagayam ti kasingag ti anak mi agayem na. Wen sir, ket maragsakan ak amakamamu ka na kayo. Kinapudno na, kanayon na ka nga istorya ni Chad kanyak. Isoan nasaya at mo, tasimburot ka dito'y balay. Nasaya ta tao ti anak yo, ma'am. Sir. Ket mamati ak ada kayo anaganak nati malaan na.
Nasingpet at talaga ni Chad. Un gayam, sana kami nga awagan iti sir kan ma'am. Manong, kan man ang latan tiyawag mo. Nakababain samet. Saan ka ngagbabain kada kami, Freddy? Panagkitaken ka, kat nasayat ka tao. Saan ko maamao di daytoy a panagkikita tayo? Kas lang amin iti panagriknag. Kat sika, ti inauna nga anak mi. Ala, nagadumot ng dagito ginatgatang mo abado ni baby. Basit la ba nagdagita, Doris? Saan abasit manong Chad? Dakkel aba nagdagitan a regalom. Wan ngagpaiso, Chad. Saan ka kumaunay nga gasgastos? Tani, umadanin ti panag-board exam mo. Sigurado adakkel to ti gastos mo. Okay lang, Manong. Kat, ikararagyukit di. Makapasa akon iti may kadwa agundaway. Wen, Chad. Ikararaganda ka. Tapno magunod mo maten ti arapaap mo. Makapasa ka manong Chad. Tanasaya at ti panagpuspusom. Naparabor ka. Agyaman na kadagita sa uyo kanyak. Kat no makapasaak, itreat kayon to atalo. Ano ya? O sige, laglagipan mi dayta, Chad. Apay asaan mo nga inawis ni Freddy itaalansh. Un nga agpaiso, Chad, kaya't mi kan di papam ang makasarasarita. Adang amin parikot na ita iti anak na, Mama, Papa. Ne, anyat parikot na. Ibagam, tumulong kami kan ni mamam. Kuang amin. Indarom na tisigod nga asawa na. Gapot ta kayat da ito'y nga alaan ti anak da. Mabalin ko nga i-recommenda ti gayam kong abogado. Isu ti makatulong kan ni Freddy. Agyaman Papa, numatulungan nyo ni Manong Freddy. Rumbang lang at tulungan tayo, tinakatulong kan ka idi. Mama, Naamiris mi kan ni mamam. Adakal abanag tinaitulong ni Freddy kan ka. Tanusan agapukan kwa na. Abangan na, no napukaw da kan, Chad. Husto ni papam, Chad. Nabasak dagiti surat mo kada kami, idi panggap mo agibusan ti biyag mo. Kat, ni Freddy ti inaramatin na marswa, tapno malaulawagan ka. Kan, kastamot kada kami, Chad. Pakawanin na kami. No pinwersada ka launay iti kayat mi. awan day jayan, Mama, Papa. Napakawan kayon. Iti tiyempo man, tiladaang kan kinaragsak, intay lat tatangadan ti Diyos, nga iso tinakakaammo iti amin apaspasamak, iti biyag tayo. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Marilyn Masadman, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Paltiing, Kapitulo 14, versikulo 7. Agbuteng kay iti Diyos, impokaw na. Kat agdaydayaw kayo iti kinatanok na, tadimtengan ti tiyempo, apanangukom na. Agdaydayaw kayo iti Diyos anamarswa iti langit, daga, taaw ken dagiti ubbog. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Ay na, senya friend. Ita panawan, kasapulan nga agpraktikal. Iso nga lakit din. Mayat kan iti iyaw awis ko kan ka. No kayat mo pa iti agbyag. Friend, uray sino, kayat na ti agbyag. Ngam no bapaan mat iti dakas awagas ti pagtaudan na,
Awan tumutla tinasaya at pagbanagan na. Adday ta ka man ako nakon. Kadag ito ya panawan. Saanan nga uso ti agpakadalos. Basta lakit di agbyag ka. Pasensya kan. Ngam saan ko ang mapatgan ti awis mo. Sana bale, makabiro kak tumatlaang iti panggadak. Anya nga ay anak ka, kumusta mat nga iti panangsapol mo iti pagtrabahuam? Kasi ti sigod tatang, awan pay. Ngam amok, addan tulat ta. Talaga akasta, anak. Uray nakalpas ka iti panagadal mo. Saan akas karina nga dadagos mastrakam. Isu nga anos ti kasapulan, anak. Wan tatang, ngam ikagumaaklat ta ti agbirok, oray simple la ang apanggadan. Tinapatag, saan tayo nga agbisin? Awan na talaga ti amo day dya asenya. Tultulungak lang arudan. Ngam di na pa'y kayat. Ay, suron kon. Para makita Hi, Senya. Kumusta kan? Kastoy, nasaya at mat. Si Kangay, kumusta? Ay, naragsak la tamat, Wan gayam. Madlaw ko kat kaslasaan kayo matin nga kuy-kuyog kan Rosel. Apay ka di? Ay, jakman amo. Amang ano na upay kanyak. Gaputa jak imanugot iti yaw awis na asumrakan mi apanggadan. Saan mo't ngamin adisente ti yaw awis na trabaho? Kinapudno na. Day tamat ti nakaupayak ken ko na. Kanayon apalagi pa apanawan nan ti kasdya trabaho. Tapakadadaulan nan tumatlaang. Ngam saan mo't adumngag? Kat, patuluyam kadilata ti agpropose kan kwa na? Awanan na. Ang nasayat mo, tanaduktalak anasapa. Nga itigayam nightclub ti pagtrabahuan na. Tano saan? Amang ano na ilaw anak ken ko na. Kinapudno na. Uray amo ka na sakit tinakam na kanyak. Gapoy ti panang paay ko kan kwa na. Maasyanak mutlatakan kwa na, Jofel. Tapnoy bagakkan ka. Naragsaka ko ni tikas jay apanggadak. Sa maysa. Isut mang parparagsak iti biyag ko. Anya? Tikat dinas ka na bagbagaam. Dayjay asenya. Tadi na ammo ti aramidan na. Aghasam, tultulungak lang arudan. Di nakit din kayat. Agpakpakamatay samatan. Gapo iti nakaro aki na marigrigat da. No di na kayat. Di baybay amlatan. Saan kayo mat nga agpada iti kapanunutan? Ngamin, mabuteng nga agaramid iti maikaniwas. Tatang, kamaudyanan na. Adamat laang nabiro ka katrabaho ang mabalin ko asumrakan. Ay, kat nasaya at no kasta, anak ka. Anyamot nga, day ta trabaho. Adda nalabasak ang nakapaskil akaratula iti may sa restaurant. Agkasapulan da iti waitress. Kat agaplayak, tatang. Dakan ka day ta, anak ka. Tapara kanyak, dakkel man wano bas si timat gedam. Ayos laeng. Tinapatag, nadalos at trabaho. Oh, di nakasara ka matlangan iti panggadam. So, sige, ano samlata dito yan, Katwan kakaiso na nga adda. Di, pakaragsakak matlauna yan. When, Ay, kita, ni mat Jofel ti kumit kita ka data. Agturungan dito ay. Ni, wanag paiso. Ang mga no umay agorder. Udno gaya manakastrek kan, kas may sa waitress dito, Senya. Wan Jofel. Siyempre, mat, taday ta ti sungbat ti kararag na. Naku namon. Katuro siyak mat Kayat kon ti kastoy apagsapulan. Ngam tay aglip-lipyas nga agpayso ti taraon iti lamisaan. Ngam nagtaod met iti narugit awagas. Pwede na day ta, Jofel! Ay, naimbag lakit din. Tanay palinong ko dagiti dua kaldeng. Sapay kasla agtudaw. Ay, Naimbag nga oras yo, Uncle Benito.
Ay kastamat kan ka balasang kaw. Anya ka ditim ay paikukan ka? Awan matkit di. Nakita kayo lang dito'y paraangan nyo. Iso nga'y masidagak. Ay, madamag ko man lang. Kumusta ka din ni Senya? Ay dayjay. Nakabirok iti panggedan na. Nga oray simple laeng. Anya nga'y mat, dahi tapang gadan na. Waitress iti may sa restaurant balasang kaw. Anya? May salaang a waitress? Uwain balasang kaw. Gaputa iso mo tinabirukan na. Imbagkit di ataad na ngamtay awan. Dakelin day taabanag para kada kami nga agama. Nagbiit ti panawan. Kasla kaano lang idinangrugin ni Senya dito'y a restaurant. Ang amita, mangrugurugi matan amang ipatakdar iti kabarbaro abalayda. Wen, oray makuna simple lang. Napintas ti boya na. Napimpintas tumanan inton malpas, tamakitan to ti sibubukal ng itsura na. Wana, nadiskarte nga mitigayam ta. Iso asaan nga adayo nga umasenso ti biyagda nga agama. Hi, LB, Jofen. Oh, Ada kayo mat dito eh? si kamot kayam, Rosel. Nangan ka din? No kahit mo, agorder ka, tada kami ti agbayad. Wen nga agpaiso, Rosel. Agsasango tayo amangan. Saanan? Imayak lang. Takayat ko akitaan to'y restaurant apagpapayan day dya asenya. Napintas matgayam. Kan mayat ti serbisyo na. Saan akas kadagiti daduma dita? Pangaslat na ngagsasaw. Kunamlan no asino anadalos. Saan mo't adisente ti trabaho na. Aywan gayam. Ayat na ka di. Tsak mat makita. Kan imbag kumaan o dakkel ti matmatgidan na dito eh. Kwang amin. Makumikom amangas asikaso kadagiti nagado a customers. Ken mabalin ka di, numanuman ti matmatgadan na ditoy, awan bibiyang mon. Tinapatag, kabailan na nga isakad ti panagbiagda. Uncle Benito, dandani mo tan malpas to'y maipatpatakder abala niyo. Kasla kaano lang hindi mangrugi kayo. Ita, malmalpasan, kan medyo nalawa. Ay, wen baraok. Ay, pinasukatan mi ti sigod, narupok nga minen. Ita, dayto tinagbalinan na. Sa limawa basit, tada naala nga espasyo ti parangan. Sa bagay, okay lang. Ta nalawa mo ti paraangan niyo, Uncle. Ado pa ti pagbalinan na. Wen baraok. Isu ajak agsarday nga agyamyaman iti namarswa. Ta isu amin ti pagtataudan dagitoy. Husto kayo, Uncle. Katwan kayam. Intun sumangput ni Senya. Addan to sorpresa para kenkwana. Isu nga agsubli akto. Tapno saan lang iti restaurant ti pagkikitaan tayo. Umay tayo mo't pumasyar diti parke o resag paminsan. Wan mat ngamin. Oray agkikita tayo iti restaurant. Saan tayo matlaang ang makapagsasarita nga husto? Tama kumikom akmat amang sangsaw kadagiti customers. Ni matrusel ti umasidag diti ayan tayo. Ha? Una yun ti langana. Uray la dandan ni dumanon iti abaga na dagiti aritos na. Nagpuskul ti lipstick kan make-up na. Imbag man ta na ilasin mo, Adagos. Kuno dandani jak na ilasin. Oh, itaman pa, nagkukuyog kayo. Katsi ka, Senya. Kumusta mat ti trabaho? Makas may salaang a waitress. Simayat ka di matlaang ti biyag mo. Una yun tayo at tao. Inton kwan. Ay kat, saan abale? Tinapatag, naragsakak latta amang manggad.
Si Kangay, kumusta ka? Kas makita mat iti lang nga kita. Talaga ama ko nga I have the best life. Ngamihan, kabailak agatangan amin akayat ko. Gaputa dakdakkel nga amang timatmat gedak. Iso ano dimngeg ka idi ko makanyak. Kastoy mat ti panaglanglangam ita senya. Friend, nadamag mo ka din. Ti anya, LV. Adda ka no nagpabatak iti bomba iti nightclub apagpapaayan ni Rosel. Kat tidakas na, adu tinadangran. Anya? Kasano ni Rosel? Imbag no sana karaman kadagiti nadangran. Wen nga rod, friend. Ay, daytuyen ti bagbagak iti dayje agayam ta. Iso apara kanyak, waga siguro daytan, tapno agsardengan iti kasya a klasit panggadan na. Huwan nga rod. Sapay la kumatagbali yung matan. Naimbag at talaga ti apaw, kadagiti kas kadatayaw, ama nagiptor iti rigat. Kas kumaita, kamaudyanan na, nalpasan ti balay nga ipatpatak dermo, anak. Kain, adan kamatan iti trabaho. Kas supapak iti nabayag a panagan anus mo, iti trabaho, iti nagpaayam a restaurant. Kasta talaga tatang. No awan anos, awan mo't nga rod ti panagbaligi. Ay, naimbaglakit din. Tauray kasanot pa ng pilit ni Rosel kan kaidi asumurot kan kuana. Saan ka pulos asimurot? Ita, kasjay lakit nga rod tinagbanagan ti pagpapaayan na nightclub. Ay, pinabetak dagdi saan pa'y am-am mo. No asino ati akin aramid. No saan apagayatan ti namarso ti may sa abanag. Agaramid iti wagas. Tapno saan nga agnanayon ti panaglanglangoy ti tao iti basol. Tatang. Talaga ang nagkasat-kasan niya. Iso amaragsakan kami agagayam mo. Nakananos ka. Kat ita, mararamat mo matlangan ti inadal mo a kurso. Kamaudyanan na. Na-employ kan. Kat agyaman akmatunay kada kayo. Oray siya klaan ti naisabali ti panggadan. Saan aklatasab sabali kada kayo agagayam ko. Katwen mat agagayam tayo nga rod. Iso arumbang laeng nga awan ti maidumduma. O, dito yan. Nakadanon tan iti balay ti mga awis ken ka nga agpa-house dedication. Dumsagtan, tagur uray ang nagitidad dumaan na imbitiran. Datalangan ti maur uray. O, dajay. Paypayapayan na tan ni LV. Ijay tayo kano ayan na ngagpwesto, kas bilin tinangawis kada tayo. Ditoy! May kayo ditoy! Ay na! Naimbag man, ta nakaumay ka mat, Rosel. Ha? Nakababain mat ngamin iti nagawis. Sakit nang ibaon pa iti nang sukon kanyak, tapno laeng dumarayak. Kasta ngamin kasaya ti panagpuspuso na. Gapo, tanapatag tayo amin kan kwa na. Ang agoray ka. Itayak pa lang ang maburburtsaan, no asino ti agpapaskan. Kan apay adito'y pay. Pamilyar kan ka na ito lugar saan ka di? Kat amok. Am-amumon no asino ti akin kukwa iti da ito abalay ama ididikarita. Awan sa bali, no saan ati sigod amarigrigat ama uyaw lang idi. Anya ti kayat mo asawan. Tidak nakamatag, awan sa bali no saan anisen niya. Kastagayam. Wen, Rosel. Isa amaragsakan kami launay para ken kwa na. Gapo ta itilaksit ti pan nakauy-uyaw na. Ita,
Oh, nasaya at tinagbanagan dagiti ado a sakripisyo na. Kinapot no na. Isumot lang ka kinkukway tilugan nga inaramat ko anang sukon ken ka. Dayta tipod no. Kumusta ka, Rosel? Naimbagta na kaumay ka. Oh, kas makitam, Rosel. Noanyak pa nagkawkawas kan lang na idi. Isumot la ita, nga uray dakkelan tinagbaliwan ti kasasaad da iti biyag. Nasaysaya at ti addaan panagbutang iti Diyos, ngam ti sumurot ka iti dalan amang itondakan ka kan patay. Ngarot, tapno agbyag ka, adaywam ti kinadakas. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3 kan 4. Nalagan ti batu kan darat, no idilig iti dagsan ti parikot ti kinamaag. Naranggas kan nadawal ti pungtot, ngam nakarkaro pay ti imon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ka di manen ti inaramid mo iti asawam. Nakita nga agsangsangit anapan si Macdaw. Pinagungtak taampang mat ngamin. Dayta kahit ti madikan ka. Ibagbagam nga ampang ti asawam. Idinto taawan may ti madingar aramidan na. Di ka kadimaasan kan kwa na. Iso ti saan amasyan kanyak? Amo na amasaktanak no makisarita iti sabali a lalaki ngam aramidan na lata. Apay kumaamasaktan ka. Di mo ka di amaw. Amasaktan mo ti asawam no kasta ti aramid maw. Tilaing mo nga agatap. Nadagsan mo ti riknana. No ipabasol mo kan kwa na ti di namit aramid. Basta ti kayat ko, saan ang makisarita iti asinuman a lalaki? Amom kaday nga iti kastangar aramidam, mabalay na mapunas ti panagayat na kan ka. Inak agtrabaho, adamanan aramidan mi abalay. Saan ka apo mampanaw dito balay? Sa dino kumanga iti papanak. Awan kamet nga agiwayway itinuang. Iso akapilitan asyak ti agiwayway itinuang. No makawayway ka, agawid ka adagos. Siyempre anya ngay kumati aramidak ijay. Bantayak tinuang. Saan ka man nga pilosopo? Imbagak ay abantayam tinuang. Makapasuron ngamin ti aramid mo. Kanayon ka lang agdwa-dwa. Agsigsigurado aklaeng. Amok ngay, no adakit di kasi narak mo dita sa bali. Ay umandar manen ti kinarugit ti utak mo. Makauma ka. Makauma ko na am takayat mo ti sa bali. Ha? Kasta ka di? Awan ti imbaga kakasta. Sa bali manen ti adda di ta utak mo. Ay, makapasuron. Di ka matan uminom, pare. Buy-buyamat latan ti arak. Narigatin pare. Ang mga numabartek ti tao kat adda sa bali amapan ije balay mi. Anya kuma, no adda mapan asabali ije balayo. Di damat maitaray ti balayo. Saan da maitaray ti balay mi? Ngem amangan no ti asawak ti itaray da. Apay, mayat kadimat ni bagat mo apa itaray. Kat adda kang garuden. Anya nga iti amok pare? Saan kumakasta, pare? Saan ka no naragsak ti tao? No ti asawa, kat manangimon. Saan pare? No di mo istriktuan ti asawam, amangan no sikat ti maawanan. Nadagsen tirik na ti masaknan. No ti asawa, kat nakaro aman nangimon.
dandanin sumangpet ni tatang. Malam nga minan. Amangan no inton sumangpet kat agunget tumanen. Apay akanayon na kangaungtan ni tatang, nanang. Hay, jakman amo kinitatang mo. Kanayon lang agatap, makauma ti aramid na. Madlaw ko, kasla saan ka naragsak no dandani sumangpet ni tatang. No ngamin sumangpet kat nakarupanget. Awan labasit kat agunget. Sigod ka di akas jay na, nanang. Apay ang nakiasawa ka kankwana. Ay naanak ko, idi saan amatagtagari. Kasla nagsingpet. Ngem idi agasawa kamen, ay na rimwaren ti pudno a kinatao na. Manangimun unay. Iso ka di asan ka naragsak iti sidong na, nanang. Day ti pudno anak ko. Ipagpagapuklaeng kada kayo. Iso nga anusak ni tatang niyo. Napanan ka din ni nanang yo. Apay nga awan dito balay. Napanakinita tinwang, tatang. Inpan nasamot iti papagudan na, tatang. Nabayag ka din na napan? Nabayag met basitan. Oh, inakman iti ayan ti papagudan tinwang. No adda ni nanang yu ijay. Apay adi yu orayan dito'y, tatang. Sumangpet matlaang inton madamdama. Kung naman nabayag basitan na napan, ang mga no adda napanan na sa bali. Anya kumangay ti papanan na sa bali, tatang. Iso nga rod amapanak ta inak kitaan. Anya ti aramiden nyo ijay kasamakan. Anya jay nakita ka nang isi ti jay? Naa, awan sa bali akadwak ijay no saan apinwang. Naipulipol, iso nga inukas ko ti talina. Saan ko maapatinwang kat pagatapam. Tapno mapnek ka, ingkakitaan di takunkunam akasamukan. Kat, papanam ngay. Agawid akon. Si kanton ti mangala di tanwang, taim may kamatlaangan. Anya, panawanak ditoy? Na, alangan adwata ang mangala itinwang. Imay kamatlaangan. O, di si kanti mangala, tayo nakagluto. Ditakan. Sus, pinanawan naklatan. Imbaga na apatinuang kat pagatapak. Oh, sinalbag. Nuang matgayam jay nakitak anang ngisit. Unay matgayam ti kinarugit ti utak di asawa mon, Carla. Ha? Apay ana sa umday tama nang? Addaak iti asidagyo itay. Nangag ko amin nga imbagana. Ay, kas di matgayam di asawam. Naibos nga roden ti anos kumanang. Jakon makaanos. Oray siyak mo't ano kas di ti asawa. Ikosay kung tupay. Ay, pagapapaan mi akanayon ti kinarugit ti panunot na. Iso akanayon ti puon ti ririmi. Imbagman, tanaan anusam? Jakla kayat amarakrak ti pamilya mi manang. No siyak ti sika, agabrod kalaangan. Panawa mo ti kasta klase ti lalaki. Addan sa kalintagam amanang. Mayat samet, tapno makaina na ti barukong ko. Kanayon ngamin anagdagsen kapo iti aramid ti asawa. Imbag pa'y di mabanog ka iti trabaho. Ngem ti mabanog ka, iti kasjay nga aramiden ken ka di asawam. Napan ka nakitsenda, wano napan ka nakidate. Nagsaya aten no adda ko mamangidate kanya. Jay saan ko maasakit tinakam akanayon ti it-itdan na. Oh, maduktalak lang nga dakadate mo. Aglaok ti ukis kan na ukisan. Ha? Ibirukan na mga rod iti kadate ko. Oh. Di nakman pagbalinan amaag. Saan ka di amin na maag ti aramid mo? Pagimunam amin nga angin. Maduktalak lang nga da kinadate mo ako nak. Makitam. Bayam, tamang biro kak iti kadate ko. Tapno pumayso ti kanayon mo nga ibaga. Nga dasabali iti biyag ko. Padasam! Padasam laeng. Taag piang-piang ti langit kandaga. Di ka di mabain iti sao ti tao. Apatinwang ket pagimunam. Asino manan tinakangigan nyo iti dayta?
Sakpay kat ti mabain. Daytan ti pagsasaritaan dagiti marites di tasango ti tsanggay. Anya? Ni Carla siguro tinangiwaras iti dayta adamag. Ay, saan mo apabasulan ti asawam? Amumay asan arumrumwar ti asawam, takabuteng na ka. Nilakid di Carla tinangiwaras iti dayta adamag tatang. Ha, makita da di Carla. Oy. Saan mo manan nga paan ti asawam? Maumuma lang aruden iti aramid mo. At da umay. Asino kumangay tinangiwaras iti dayta no di iso? Ang empudno ka day, anagimunam tinuhang. Di ta kayong manlangan. Anya dayta sa lutsod yo. Mangibabain ka nga asawa at titiparakan ka. Alay ko. Anya ka di manan ti basol ko kan ka. Naulpit ka nga asawa. Di naklakid di ibabainanan. Apay ngayon kay nuwarwaras dita. Apagim imunak tinuang. Aglablabas kan. Kagurgora ka. Dinamag mo pa'y kumaano asino tinangiwaras sakbay nga agkabil ka. Kat no awan mo ti sabali nga akin amu ijay no ti sikalaang. Ti ko na ma. Adda edi ti asidagta ni manang berta. Nangag na ti amin. Ureng kadamagan. Anya? Nangagdayay at chismosa? Agkabil ka laada, agusan. Uray na laad ti tao, numayat ti ugali na. Maator mat basit. Ngamsi ka, anyang iti pakaturam. Pati ugalim, nagalas. Darasin nyo ta pumanaw tayon ditoy. Intayo ijay balay dagiti dadakkel ko. Saan kon amaanusan ti ugali ti laad nga amayo. Kaano tayo agsubli, nanang? Ay na, adda kada kayo no kayat yun to nga umay pasyaran ti amayo. Ngam no siya, jakon kayat. Nagdagsan akan ayon ti barukong ko iti sitong ti amayo. Patuluyam ka di ti plano nga agabrod, nanang? Wananak ko. Tapno adda usarin nyo nga agadal. Intayo nga rudan, nanang. Amang ano agsubli ni tatang kat igawid na tayo. Uray anya ter aramiden na. Sa anak apaigawid. Imbag pa'y di mabanugak iti trabaho. Ngam ti mabanugak iti sakit tinakam gapo iti kinaman nangimon na. Apay anasip ngat ti balay. Kadadamat silaw iti kaaruba. Saan mo ta brown out? Kinasaya at umunagak man. I-switch ko man ti silaw. Ni. Apay nga wanda. Napanandang ta. Tinasaya at inakijay balay datatang. Amangan no at dadaijay. Awan ka di da Carla kan dagiti ubing dito'y tatang? Ugali ka di ti asawam ti makikaruba. Saan ka day, asaan mo akayat a makikaruba ti asawam? Awan damit iti balay. Napanandan nga Sa mga nupudno ti imbaga ni Dina, anakita na anaglugan da iti tricycle. Pimanaw dan. Anya? Pimanaw da ko na yung tatang? Ay saos, saanin na makanos ti asawam? Nalabas kamot nga main. Napintas ti asawam? Ang mga no isukat na ka? Saan? Saan ang mabalin tatang? Ayatak ti asawak? Nupod no nga ay ayatem, saan mo ko maasaktan ti riknana? Imadayo ti riknana ken ka, gapumit lang iti aramid mo. Pare, di mo ka disurutan ti asawam. Ilepas tayo pa iti aramidan tayo abalay pare. Inton maalak ti tangdan ko. Iso ti aramatek amang surot kadakwada. Medyo mabayag nga ron ano kasta. Nasaysaya ti kasta pare. Tapno agbaaw ti panunot na. Kat sumurot matlaan kanyak. Balakad lang nga pare. Saan mo unay amos masan ti asawam? Tapno di na ikagumaan ti makarukat.
May kawak unay ti kawan na pare. No sumangputak idiya balay. Kanayon nga day jay. Ita, awanan amasang patak. Pare, ti asawa, rumbeng apatpatken kan dungdungwan. Saan kat asaktan tirik nana? Nakapasyar kayo matatang. Apay nga ita kayo lang nga imay. Wan anak, tapno agbao ti pungtot ni nanang yo. Ayan na ka di. Namanan ijay sa bali apagilian, tatang. Agor nung kano iti pagadalmi kadagiti kakabsat ko. Anya? Apay adi nagpakada kanyak, sakbay anapan. Kuna namat alakaginawa kano iti pimanaw iti sidong yo, tatang. Awan kanon ti mangpaspasakit kan mga paapaken kwa na. Di nakadi kailiw ti inayo. Ada ka di rumbang akailiw na kada kayo, tatang? Apay ajak pulos makontak ni nanang yo. Di na kanon kayat ti manangimon kan naungat, tatang. Kanayon mo mat ngamin nga ungungtan nga ure awan basol na. Atap yu laeng mat. Claire, anak. Ada ka din sa bali alalaki iti biyag na. Di na kano kayatan ti makiasawa. Tama nga no makatumpong kano iti kaskada kayo, tatang. Di mo ka dinayawit ti pamilyam. Awanin diti Pilipinas ti asawak tatang. Pimanawen, di na kano kayatin. Ay, mapalok ng tupay ti landok. Ti asawam lakit din ti saan. Anya ti kaya ti asawan, tatang. Nuagkid daw kay ti pamakawan, katagbalbaliw ka. Imposible asaan alumukneng ti puso na. Sige. Dayta ti aramida kinton sumangpet, tatang. Agbaliwak. Tapno mapasublik ti asawak. Tumawatakken kuwa na iti pamakawan. Nakaamiris akon, tatang. Kadadagsanan nga imatan ti dagansan nga ipaay ti manangimon nga asawa. Pamatag kan panagayat iti pamilya ti kasapulan, tapno ti ragsak kan talinaay iti pagtaengan kat agtultuloy. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.